I ddechrau'r gystadleuaeth, dyma glwb lludiant y wain Ffederasiwn Maldwyn. Shwt siap bydd ar Meimio Maldwyn, gyfoes? Wel, dyma chi gryw lliwgar iawn, sef criw Maldwyn. Sut ath y cyfan? Dda iawn, dwi'n meddwl. Wel, gobeithio. Pwy a wyr, mae'r penderfyniad yn nwyl ar beiriad nawr. Ond mae'n ystod eang yma o'r anoedran. Ie, mae Owen yn 10, a mae Elen yn 25, a dwi bron yn 25, so... Yn cynrychioli Ffederasiwn Brycheiniog, dyma glwb Pontfaen a'i detholiad nhw o glasuron pop o ddegawd gynta'r ganrif yma. Ngharad, mae hwn yn brofiad newydd i chi fel sir cystadlu yn unigol fel sir Frycheiniog? A mewn 4 blynedd diwethaf, roeddwn ni wedi bod yn cynnal eisteddfodau ein hunain, ond cyn hynna o'n i'n cystadlu fel tair sir, ond nawr roeddwn ni'n wneud yn ben ei hun. A chi'n glwb prosir iawn dwi'n clywed, tipyn o beth ar y gweill ar hyn o bryd? Ie, codi arian ar gyfer defibrillator trwy canu carolau o gwmpas ein cymuned ni. Hwna nawr ar gyfer rhoi chi yng nghwyl yn Nadolig? Ie. Wel, pob lwc i chi. Diolch. A diolch yn fawr i chi. Diolch. At glwb Nantglyn nesaf, Ffederasiwn Clwyd yn Meimio, neu'n mwyo i draciau cerddorol. Wel, dwi'n teimlo'n gartrefol iawn ar hyn o bryd yng nghanol yr holl wartheg yma. Adrian a ti sy'n fod carw trefn ar popeth, efe? Ia, 18 o wartheg drwg iawn. Da ni'n mynd bod y ffarmwr eitha drwg hefyd. Chi'n cytuno dy fi? Ie. Ond mae hwn yn stori, mae'n stori fach ydych chi, a neges fach yn y meim yma. Wel, gan gyntaf mae'r ffarmwr eisiau gwneud pres, mae'n breuddwydio am fod yn gyfoethog. A wedyn, yn diwedd mae wedi ffindio gwartheg a llaeth a wedi gwneud milkshake a mae wedi gwneud pres. Ydych chi'n wartheg proffidiol iawn? Na. Chi siŵr? Baby,
Mae Clwb Cwman Sir Gar wedi dethol nifer o ddarnau o'r gyfres boblogaidd glu a'r sioe High School Musical. Dyma chi gryw sydd wedi codi'n gynnar iawn bore yma, yr holl ffordd o Sir Gar, oedd hi'n daith eitha pell? Oedd yn wir, yn dechrau am 5, wel, godes i sori am 5, a wedyn dechrau wedyn ar ein siwrne am hanner awr wedi 6 bore yma. Pawb ar amser? Pawb ar amser, do, ar y teg, do ne. Yn wahanol falle i'r arfer, am felly ymarfer, ni'n disgwyl un neu ddoi, dim enwi neb, ond na, heddi oedd oedd pawb na ar amser oedd. Ond i gymaru gyda'r perfformiad yn sir, yna un aelod ar goll. Oes yn wir, aelod pwysig iawn i ni yn y clwb, a wrth gwrs aelod pwysig yn sir ni gan fod i'n aelod hun y sir, ac hefyd yng Nghymru erbyn yn hefyd. So Carys Thomas yw ei henw hi, a felly oedd hi yn rhan o hyn yn ein sir ni, a wedyn fe aeth i wedyn, mae wedi mynd i drefeili i Seland Newydd, a neges arbennig yw, mae wedi diweddio mas na, so ffab Carys, ni gyd yn hapus iawn dros ben. Dwi'n siŵr fydd hi'n gwylio chi gyd fan hyn heddiw fyd. Fi'n siŵr o fod. Yng nghanol datu'r dyweddiad. Fydd, o. Mae dyweddiad y gorau chi gyd. Diolch. Diolch. Dyma glwb Felin Fach Ceredigion a'i dewis nhw o draciau dipyn agosach at adre, glasuron y grŵp Gwibdaeth Hen Fran. Fy men i teimlo'n llwm, dwi'n disgyn allan o'n wely, roedd y teciad mae'n yn syth, ac o pac a ffres o goffi, a'r ogl yn wych. Wow, o coffi di, a dyna coffi di, mi y coffi di, cos dwi isio coffi di, coffi di, a dyna coffi di, mi coffi di, cos dwi isio coffi di, Clwb Felin Fach yn Ngheredigion, ar eich chi'n cael gwyliau yng ngwyr ystyr y gair yn rhan o'r Eisteddfod yma, ac wedi cael rhywbeth o gyfarwyddyd gan ferch y gwesti, ydych chi? Do, wel, ni'n gobeithio aros yn y grand heno, ond yn ôl y perfformio, ni fod yn ôl ar cwpan, os ddim, bydd yn gwesti dan ni heno. Dim gwely chi heno? Na. Be chi'n mynd i werin, de? Wel... Canu, falle, i gael gwely yn rolau? Ia, ni jyst mynd next door. Ond chi dda hapus gyda'r perfformiad? Do, a chi'n ffydda, do, ni'n bus iawn. Trons o tent, efo bolyn yn y canol, rai mi dalu rent. Ma'n y le i syrcas, y byd a'i gyd. A dyna oedd i eiriau hir. Trons dyna, efo twll yn y canol, ma' nhw'n wahanol. Rhywbeth yn y menu, ma'n achosi fi wedi ma'n rhywbeth yn y menu o hyn. Rhywbeth yn y menu, ma'n achosi fi wedi ma'n rhywbeth yn y menu o hyn. La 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 Ac yn cloi'r gysylltiaeth, Clwb Clynderwen Sir Benfro, sydd wedi dewis dros 15 o ganeuon poblogaidd, a dyma bugion o'i detholiad nhw. Can't explain all the feelings that you're making me feel. My heart's in overdrive and you're behind the steering wheel.
Dyma chi wyneb cyfarwydd iawn, ond dim fe'n chi fel arfer yn gweld i ar y llwyfan yn perfformio. Jess, beth wyt ti'n gwneud nawr? Clwb ffermwyr ifanc, beth gen i wneud? Blwyddyn ola, blwyddyn hyn, so ni'n meddwl, right, all out. Mae'r leotard i dod mas to, dwi wedi recrwto'r boes i dropo'r boiler suits a roi'r knickers pink mlaen. Mae siwtio chi o'r y teg? Falle bod chi odro nawr yn y pink yma ar... Sa'n meddwl fi dad yn meddwl lot o hwn, i fod yn onest. Falle bydd y gwartheg roi fi o'n ath i chi? Na, sa'n meddwl fi. Mae'n ddigon o jazz, gael nhw'n hwn. Ond Llynderwen, mae yna hanes arbennig i'r clwb yma. Clwb, wel, yr un mwyaf hun yn Nghymru, a ers 1929 yn dyfennu wedi bod yn mynd, so, odi, mae'n clwb, ni'n neud bach o popeth a trial neud popeth, so lot o egni a ni di mwynhau y gystadleuaeth hyn yn fawr. Bron i 90 mlynedd yn ddiweddarach, a chi dal yma? Ni dal yma o hyd, fel maen nhw'n gweud. Deilwy Morgan oedd yn cael y swydd anodd o benderfynu ar pwy oedd yn mynd â hi, a dyma chi'r canlyniad yn drydydd clwb Felin Fach Ceredigion yn ail, clwb Llydiar Tywaen, Maldwyn ac yn ennill y gystadleuaeth Meimio Gerddoriaeth eleni, clwb Cwman Sir Gar.